Laisoru Lai FC hakat ba finál hafoin halakon Buradu FC ho skor 5 a 3 iha Liga Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão tinan 2024. Molok jogu hahú tersa-feira, loron 9 fulan Jullu tinan ne'e, iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili, adeptus husi klube rua ne'e fó aplausu no suporta maka'as liuhusi basa liman no haklalak hodi fó korajen ba sira ida-idak nia ekipa. Depois de jogu hahú, tama iha minutu 18, jogadór Leonito dos Santos ho númeru kamizola 17 husi klube Buradu FC marka ona golu ida ho skor 1 a 0. Jogu primeira parte la'o ho di'ak no jogadór sira husi klube rua ne'e hala'o esforsu liuhusi kontra no atake husi klube rua ne'e. La'o aumenta ka la marka golu tan, to'o jogu remata ho skor 1 a 0. Hafoin tama ba iha segunda parte nian iha minutu 63, jogadór ho naran Nelson Boavida, ho númeru kamizola 8 husi Laisoru Lai FC, marka golu ida ba iha guarda-rede Buradu FC nian, nune'e skor sa'e ba 1 a 1. No jogu kontinua la'o, maibé to'o jogu segunda parte nian remata, la iha tan golu husi jogadór sira husi klube rua ne'e, ikus mai árbitru deside xuta penalti ba klube rua ne'e. No liuhusi xuta penalti ne'e, jogadór na'in-rua husi Buradu FC konsege marka golu, maibé skor ne'e la aumenta ona. Ikus mai xuta penalti husi klube Laisoru Lai FC tama hotu ho skor 5 a 3. Hodi lori klube Laisoru Lai FC hakat ba finál ne'ebé sei joga hasoru klube Warikuan FC iha finál iha Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão tinan 2024. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.